Lensa ini cocok banget buat kalian yang doyan motret burung atau hewan di alam liar. Nih lensa yang kalian lihat adalah lensa zoom Tamron 150-500 mm yang pernah udah kita cobain juga buat birding pakai kameranya Fujifilm. Asli, lensa zoom ini bener-bener enak banget buat dipakai birding karena jauh lebih gampang saat ngejar subjek foto kita, tapi tetap bisa tight juga buat gambar. Karena apa? Ya jelas, fokalnya ini bisa sampai di 500 mm. Dan lensa Tamron ini tersedia dalam berbagai pilihan mounting dan utamanya sebenarnya dia ini super untuk kamera full frame.